أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sukur tanu sa Allahu Ta'ala, sabap sa gailay tanu i kapedtatagitu tanu sa kanu kapedsabut tanu kanu panduan nu agama tanu agama Islam, sa nia den ba i amarin na apia maya den ba i buntal nin na kapagawing a nia, na gailay tanu sa ya tanu den a nia gambitiala na su panduan nu agama tanu agama Islam. Kagina ka maitu na ya tanu pangenin kanu Allahu Ta'ala na manga wata tanu a nia a bamayulin tanu na enggan silan nu Allahu Ta'ala sa rizki, enggu enggan nu Allahu Ta'ala silan sa muliataw a malemu patuntutan atawa ka malemu patuntayn sia kanu panduan nu agama tanu agama Islam. Kagina napangaden su nia a diwalay atawa ka nia a bangadenan sa sia bangadenan silan sa kapedtuntay kanu panduan nu agama tanu agama Islam. Bangadenan tanu silan sa sia tanu silan bangadenan sa pidtalu a kapapedtuntay tanu kanu marakel atawa kanu panduan nu agama tanu agama Islam. Kagina ka maitu, pagan-paganay tuntayan a taw na ngin i inisugu nu Allahu Ta'ala kanu zinakatawan salkitanu. Ya pagan-paganay inisugu nu Allahu Ta'ala kanu taw na pidtalu a katuntay kanu agama. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa hu. Tuntay nu, tig u Allahu Ta'ala, i da den karnan a wajib a pedsimban ya tabia sa timan-timan nin bu a Allahu Ta'ala. Ilay nu ba i kanu napa i nia ba i kinasugu nu Karnan sa katuntay a kumin sa kadtalu na taw sa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nauna pun i kinasugu nu Karnan sa kapangagi sa kumin sa kadsambayang. Nauna pun i kinasugu nu Karnan sa kapangagi sa kadzakat, kapuasa, kadhaji, kanjihad, kapangaluma. Nia pun nauna inisugu na kapangagi. Panun i kadsahadat a taw amengka di matay? Panun i kadsambayang, kadzakat, kapuasa, kadhaji, kanjihad, kapangaluma amengka di matay? Ilay nu ba i manga taw a nia a matag mataw edtalu sa la ilaha illallah, atawa ka manga taw a mataw edtalu sa ashhadu an la ilaha illallah, ugaid na sabap sa da nin katawi i ngin i tidtu-tidtu a maana nin i la ilaha illallah, na ilay nu ka aren antu na su la ilaha illallah na sia nin penggamiten sa galebekan a da katagan. Nia upama nin, aren enggu usa kami a muna silan pamagidsayan ngin a number a mimbuat. Na nakasugat ka. Tig a ped a nia da. Na endu ka ngin i mimbuat? Tig i la ilaha illallah, tig i ka unumanan ku bibilangan antu, tig i, na nia mimbuat satiman bu i kulang a number ku antu. Ka ba kababali. Ka apia su kapagantu kabagamungan i pun sa la ilaha illallah. Sabap den tu sa matag i natawan i la ilaha illallah na di nin katawan ngin i maana nu la ilaha illallah. Ka katawan a taw i maana na la ilaha illallah sa pinaukit nin sa kinapangagi nin, na di nin manggula i aren antu na lu nin gamiten sa kapagantuk nin sa endaw san a bagantuken nin, kagina ya tanu itagu sa ginawa, kapagumbal a taw sa dalemetan, kapendalemet a taw sa ikaisa a pendalemetan nin, magidsan i maya kapedsatul, atawa ka kapegkungkung, atawa ka endaw den san, kadsatul, kagkungkung, endaw den san a kapedsugal, kapembiliar, na inisapal u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa ya nadtalu nu Nabi, tig nin, "Idha marartum haula'i alladhina yal'abuna al-azlam, ash-shatranj, wan-nard, wal-malahi, fala tusallimu alaihim, fa in sallimu fala taruddu alaihim." Amin, tig u Nabi, ka kauma nu su manga taw antu a pendaramet sa magidsan i pedsugal, pegkungkung, atawa ka endaw den san pembilyar, kalimu-limu nu, tig u Nabi, na di nu pedsalama i entu ba a manga taw, amin, tig u Nabi, ka silan i semalam, kalimu-limu nu, tig u Nabi, na di nu pedsumpati su kapedsalam nilan sa lekanin. Enduken, endaw den i kapamagarapan a taw antu a pendaramet na da den kalinian nilan a turi kiya tabia su pendarametan nilan bu. Nia upama nin kajatul. Ilay ka ba i taw a pedjatul ka endaw den i kajatul nin na apia tawgen nengka sumumpat a tig nin na kuren. Matag pedsumpat a na kuren, entu bun i pedtuliki. Kagina di nin kalinian a upan makatuliki tig nin ka talimbut ka remen. Kagina matag antu pendaramet silan, bagingan sa manga Muslim, di bun silan makadtalinggaya. Na iniharam nu agama Islam i entu, di kapakay lu ba penggamiten su la ilaha illallah. Na kapangagi, na dua timan i buntal i bangagian antu saguna. Ikaisa, sia sa kana Inglis, ikadua, na sia sa Arab. Na ya sia problema. Na maya ba sa kapangaluma tabia maka-10 tabia. Aren antu na su mama na da bun gaid sabut nin sa katarbia ku wata. Su babay na da bun gaid sabut nin sa katarbia kanu wata. Minumbay silan sa wata. Da den makatarbia sa kanilan kanu wata, inidunsa nilan pun sa ya kagkataya na wata. Entu nilan pun pinapapangagi sa kena antu agama Islam, na unsanan i kada na kinatarbia kanu wata. Ilay nu a. Aren a nia manga mama, apia nin kapangaluma pedtakan. Panun i pedtalun sa pedtakan? Apia kapatalima kani kaluma nin na ipamandu pun. Maitalu ka ku madatu i tinalima ku. Ay na talu na pegkawing na i tinalima ku. Ya nin mana, ya nauna tinamalima una na ni kinamawing a. O, na enduken ka ipamandu pun sa leka i kapatalima lun, inunta nan ba i nalinian nengka, na enduken ka ipamandu pun sa leka. U saki bu guna i kawing na di ku talu, talu na pegkawing tig i talu ka i tinalima ku, talu kalimu-limu ka di kapatalima sa laki ku ina. Na ilay nu ka nia ba i buntal a lekitanu nia, da sabut nin sa pidtalu nia ka kaluma ka ya bu kahanda na lini bu. Lini. Na u nakasabut ba i taw sa ukit a kapedtarbia sa wata. Na ilay nu i katarbia sa wata. Sia sa agama Islam ya kapedtarbia sa wata na unan a da pan kaluma na mama. Panun i katarbia na mama sa kanu wata nin inunta ya pagkaaren i wata apia su kaluma dala? Ya nadtalu nu Nabi, "Takhayyaru li nutfikum fa innal irqa dassas." Pamili nu, tig u Nabi, i kabetadan nu kanu ig nu, pamili nu a manga mama su magkaluma nu, kagina su asal na bagalit-alit, u ya asal a babay anan i da bun gaid kaya nin sa kada pan kaya na wata maumbal, u ya asal a babay anan a magkaluma nengka i tamelibaken sa 1,000, itagu nengka sa ginawa, wata anan a maumbal na 20,000 i katamelibak nin. Na di di pamilya bet kapelibak ka di di pe sia sa mama ka da gaid ugaid sia sa pagali tu manga babay. Aden antu ya nin talu tig nin di ka rabu-rabu itu kapakalibak, ka na tig nin kena tu mambelibaken ugaid rabu-rabu itu ka bu. Magidsan bu, libak bu itu matanan. Na kataw i kapelibak, ya tamu i taw nakakan sa haram. Kataw i taw nakakan sa haram, ya nadtalu nu Nabi, "Fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, la yaqdhifu al-mar'u luqmatan fi jawfihi lan yataqabbal minhu amalan 40 yawman." Sa sungit bu, tig u Nabi, a nakasungit a haram, 40 gaid a pedtaliman nu Kadnan kanu simba nu taw kineman sa haram. Umaysa sungit a 40 gaid. U dua sungit a 80 gaid. Ha? Na u telu sungit na 120 gaid. Na di ka pon musugan ka 20 sungit. Na pila bun rin a simba ku Kadnan na di na pedtalima. Ha? Na ugaid na su kapelibak. Na ngin i kauget a di katalima nu Kadnan kanu simba nu taw linemibak, taman sa di makapangeni sa ampun lu kanu taw linibak nin. Ha? Aden menem a nia sa kaya bu ka sakali bangeni sa ampun amengka minatay. Amengka minatay, mipidar i manga taw. Nia katalima u pedsandangan sa mawatan na pegkua sa tikit, dikena ka pegkumusta sa minatay. Ka maiampun kami bun den. Apia padtalu bun i minatay na tig nin, uway, inampun ku sekanu, pidtalu nin a ampunen ku sekanu. U talu i minatay na tig nin inampun ku sekanu, da pan ito tinatagu i dato. Kami di ka. Na ilay nu. Ikaisa a bamian sa babay, ka nem timan i nadtalu nu Nabi a bamian sa babay. Sia sa sawalu a hadis a tig u Nabi, tazawwajul waludal wadud. Pangaluma nu, tig u Nabi, su babay a ikaisa a sipat nin na malimu. Ngin a babay a malimu? Amaingka makauma si kaluma nin na magalaw su pamenengan nin. Amaingka ya babay anan, ya nengka kinauma na panabiya ka paidu ba na kinumu-kumu. Di kapakay i namba a babay. Labi-labi den amaingka babay anan na kemadat ka na pembabaliba, muli ka na pembabaliba, namba i babay di kapakay papaginan. Ka makabusit sa bilotawan. Bukit i bagu kita naka. Bisa ku pa. Nakatrapik ito. Bukit na ni, bukit na na. Ilay nu i resulta na pidtalu nia sa pangagi. Kagina su kapangagi na lu ba i kapapedtitu kanu muliataw. Ikaisa a nakapamandu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a babay a bangaluman na babay a malimu. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, tazawwajul waludal wadud. Ikaisa a bangaluman kanu babay na amaingka su babay ka malimu. Babay a malimu. Ngintu ka ya inisugu nu Nabi i babay a malimu, nanggu ngin i pidtalu a babay a malimu? Ikaisa a sipat a babay a malimu, nanggu inisugu nu agama Islam, santu ba i bamian na babay a malimu, na ikaisa na malemu sekanin masukul sa kanu endaw den i pantialian i kaluma nin, na entu den ba i kadsukulan nin, kalimu nin den ba entu ba kani kaluma nin. Ikadua, su babay a malimu, ulaman nin sa makayaya si kaluma nin. Sa di nin mapamelibak, ka aden saguna babay tabia makasapu tabia, matikan nin mamelibak si kaluma nin. Sa tig nin si kaluma ku na nan bun den ba i galebekan nin. Di kami den daren kinabukasan a manga wata nami ka nan bun den ba i galebek nin. Namba a babay nakanaraka intu ba a babay sabap kanu kabelibak nin sa kani kaluma nin. Ikadua a bamian sa babay a bangaluman a inisugu nu Nabi na babay a talibata. Ngintu ka inisugu i babay a talibata? Kagina tig u Nabi, fa inni mukathirun bikumul anbiya'a yawmal qiyamah. Kagina tig u Nabi, idzandag ku, kauma nami sa gay a mauli i sakiren ba i Nabi a pupus i karakel a ummat nin. Na babay a salibata, na nia bun namba i pagan-paganay a pagkontra na kontra na agama Islam na panun i di tau kagarakel. Saguna nia na marakel i inikua na nia na marakel den a ipapembinasa nian sa manga wata tanu nia, ugaid na embitialan tanu bu insya Allah, panun i ukit a nia kapagkontrol nian kanu muliataw tanu. Na sia sa walu a hadis, pat timan i nadtalu nu Nabi a bamian sa babay, ikaisa tig u Nabi, tunkahul mar'atu li arba'in. Pangaluman su babay sia kanu pat timan. Ikaisa, li jamaliha, amengka guapa su babay. Manis a na. Ugaid na amengka ya bu pamilian na mama kanu babay i kanisan u babay na maka bun kinamua sa watu inipupuk nengka sa ulu nengka. Enduken, di ka makandalekaw a mama ka marakel i manga anak nengka manisan. Matu menem sekanin kagina da agama nin. Ikadua ka tig un na kapia na pas, u gatua bu ngin daw na kapawang. Apia ngin i kanisan na babay, u gatua na apia brak a mamung malipunget. Katawan nu i babay na lipungetan na brak. Tupan ka babay na kapia ngin i kambrak nin, kambrak, miu bun i brak, tig nengka na lipungetan na brak nia. Kanu apia di bagutang a exiting i muna beneng. Na marakel na penali nian bang na ipapegkaputi. Ay ibagapelay. Aden a nia manga kuan, manga pants, ya, udah nanda. Manga maxi pad. Na ndor ndara per. Na ilay nu a. Ka aden san mapia gera enggu anu mas i kagkaputi nu pan sa maxi pad. Na da den 1 and 2 and 3 nin. Ka basta ndor ni ka-apply nu sa nia ba samba sa lawas u, sigurado pegkapia i lawas u. Ya nin amar. Ya nin amar ba nia ba na ilay nu ba i. Ka ya nguna inaden na manusia a ibagapelay nu sa beneng. Na aden antu, u di nu ba namba kaingatan na makabinasa. Ka marakel i mina-apply sa maxi pad a di den katawan i nambuntal a beneng ina, kamba mikitam. Ha? Kagina gabinasa i akal nin sa kapegkailay nin sa TV. Ka ya una pepatalastas anan sa TV na ya nin pamilin na babay endu matilak na entu bun menem i pepatalastas na kanu entu a dagangan. Midsekel ka mambu ka mikaputi gir. Di nengka bu katawan, na nan a manga babay, na entu bu ba i penggulan nian, kapapembrak sekanian, di gayawan, ka walay nian na aircon, magera na aircon, magopisina na aircon. Panun pan i di nian kagkaputi, seka na bagin ka den pedtegel, na walay nengka na da aircon nin, makaw ka na gayawan ka na senang ka apia payung a di ta galaga pamasa. O na enduken ka baginan ka i manga taw antu, entu bu ba i kategelan nin, ugaid na su Islam, pinamandu ka nin sa buntal a panun anan i kagkatilak a lawas nengka. Panun i kagkatilak a lawas a babay a? Ilay nu ba i. Langun-langun na inaplayan nu sa agama Islam ka sinapengan nu. Ilay nu ba i bubu anan ka sinapengan. Ilay nu i lis nu ka sinapengan. Apia ngin i katilak atawa ka kapulu na brak a ibagapelay nu sa beneng u na di pakagaga. Di pakagaga i katilak a pimbrakan ku minsan kanu katilak anan i bubu na aya nu iniapply na agama. Na u semapeng da mun i babay anan, da problema. Ka katilak tan i lawas. Ugaid na ya problema saguna na di ged katawan u babay i kasapeng sa aurat. Enduken ka di nin katawan, kagina iganat sa kiyaman i si ina nin na da den mun mailay nu wata i semapeng si ina, enggu da den mun makineg u wata i dawin ni ama, sabay, sapeng ka pan sa aurat, ngin enggu ya pan nailay nu wata na si ama, enggu su ina mismo i bamasa sa banggala, andaw den san i kailay i aurat u wata, maya ba sa manga banggala nia talu na spaghetti. Na entain a masa sa namba, si ina, si ama, kekanian i kulta. O na ngin a kapabali reka na ama, enduken, Ngintu ka pedsugutan ka sa gailay su aurat u wata nengka, inunta na da pun makagaluma, haram benal i kapegkailay sa kanu aurat u babay, amaingka kena nin pan kaluma i pakailay. Na ilay nu ba i kasaguna, tabia makadapu, tabia mipuputer i manga babay nia di aurat. Ha, mipuputer. Karen pan nia su bantang ina, pedtandanga bu i pantalon enggu bangga. Pedtandanga bu. Uman tu makasangkar makaisa, pedinggem na mipuser ina. Na mapia tu, amaingka puser kena mabi na yun sa mama. Ha? Na aden menem ba nia manga babay pupus i kagageta ka pantalon. Mipapantu tabu na kainasek. Ha? Na nia nin ganggula mambu apia ngin na di ka ikhlas a gandel nian tabu. Benar-benar. Ya, tu mimbabantang atur muna, di kena ya nin mana mi, si ustad dia benar tulisan, di. Karena tu sakit pegona, kati utur muna mi. Ha? Na ugaid na kena ta ya kapedtuli ku na tu i gadsekan ta, ugaid ya ta kapedtuli ku na pakacinta ta, karena nami mulke kapanina na babay. Enduken, kagina ya nin ipamayapat nia sa liwawaw na lupa kapegkabinasa nu akal u manga mama. Na kena ta ya kapedtuli ku ni gadsekan ta, ugaid may nambal ka kamulkan pan na. Ha, na di aden mambu man tu pangasi bu. Kagagapira ulan bu, lima puti tian, na kaindor menem i mama antu na kakuan. Mulka ba entu ba. Sakali na tu ni ama nin si ina nin i senditi na metor ba nanggula ka na kapakayan nin su pamilya nin. Na, na ba entu ba na jawab, sabap bun sa leka ama, sabap bun sa leka ina. Ha? Na, ikapat a bamian sa babay, tig u Nabi, linasabiha, babay a barabansa. Ngintu babay a barabansa, wata na sultan, wata na sarip, dikena. Kagina langun tu bun ba nia lu bun kani Adam. Na si Adam a nia bun sa lupa, ya nadtalu nu Nabi, kullukum li Adama wa Adamu min turab. Langun na lu bun ki Adam, si Adam a nia bun sa lupa, na entain i taw anan a pinamili nu Nabi a barabansa, ya nan babay a barabansa, na su babay a tuganul i kinagkagingay lun, bagu sekanin inigkagingay ni ina nin, nakawing muna su ina nin enggu su ama nin. Ka amaingka saki ka babay aku bu, migkagingay aku, entu pan ka nakawing ka kanu mama na kagingay sa laki, na amaingka babay entu ba a wata, na entu ba i babay entu a da bansa nin sia sa agama Islam, na di kapakay pegkawingan i babay a aden den dalem a tian. Haram a benal pegkawingan. Ha? Entain i kuan da mulka? Mulka su mama, mulka su babay, su langun u bagaten, ya matia na su pegkawing, ka enduken ka pegkawingan ka entu den sa dalem a tian. Di kapakay pegkawingan na. Ka da bu man pegkawing sa mamba manga babay, ka kena na babay menggay lawas nin sa mama dini, tu gasigu i gagayuman nin. Na, aya nu tanuri a manga mama, ped a bamian pan sa babay, na babay a kataligan. Entu pan ka babay ka matikan nin menggay i lawas nin sa mama a kena nin pon kaluma, namba i babay di kapakay a bangaluman, di kapakay pedsaligan, ka u natikan nin mamagena si ama nin si ina nin, entu ba i napagenu kanu lawas nin, seka pan a mama i di nin katika bamagena, inunta na nakabagu ka bu sa kanu lawas nin. Ha? Na madakel gay saguna. Ka aden pan nakawing ka sakali ku na ingatan nin pegkawing nia, makingay den besen. Gunar na buyur i babay a nia, endu kine kuna tig kun ki ustad antu di na ustad, te kemawing sa kita, tig nin seka, ati ku di seka. Na nandang ke bese da pejenderake pun. Kati ku ngin a bagami na babay nia, sa tian ya talima ulak. Karena pengguana isa pegumebe sa ulak i. Kena kagunar na bagube kena besen ulak. Kaboya besen anan sa urpat yanin. Gumasu, ha? Tapi gumamba makagende aka, mungka di ko na kawing nin, ka di aku mamung dusa. Da aku nian pamung sa nani, endu aku nian pamung na maya ba. Di aku ni. Ini ke kababa ni. Na? Dari dana kababa ni. Yani bu pamungan da ke dusa, dusa kaperana di aku ni pamungan. Ati ko mapandaya ko. Ha? Na, ikalima a bamian sa babay, a nakapanutuman nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, limaliha, kawasa. Ilay nu a kawasa. Ugaid amaingka su mama ka ya nin nia sa tingkalinian ku remun apia matuwar na nangka kawasa, magambu matay. Ya kini kakawasa nin na. Na namba na itagun ka sa ginawa, di nengka kasigu entain ko na te kanu pepatay. Ha? Na, ikadua, na amaingka ya nengka pamian kanu babay i kakawasa nin, kinamua ka sa amu nengka. Enduken, Pamanuyan ka na babay anan. Tig nin, u kena bu man sabap sa laki, na di ka man embuntes sa taw ka pinundut ka bun sa basura. Ugaid a ya ba meaning a babay, na babay, tig u Nabi, lidiniha, fazfar bizatid dini taribat yadak, ilabi nengka su agama, namba i pamilian na babay a aden agama nin, ilabi nengka su agama ka entu ba i mas pan i kapia nin na su agama kumengka nu lima timan. Enduken, ilay nu ba i babay a aden agama nin. Si Ummu Talha, aden wata a ya nin ngala si Talha. Guna pendalu si Talha, wata pun. Na ngin pan kanauma na sulat si ama ni Talha sa ilmu sekanin sa penggihadan, inunta di bagayat si Talha. Nagekaw si ama ni Talha, sa tig nin ki kaluma nin, ganatan ku den seka sa da makatabung ku sa leka, ugaid a pila ginawa-nauma ku na sulat sa mamu aku den sa kapenggihad. Tig i ina nin, amung ka den, di kami nengka ibelingay kanu kapegkuwa nengka kanu surga nu Allahu Ta'ala, ka upama ka masahid ka, ka di tanu den makapamagilaya. Alhamdulillah, tig u babay, ka yu kami nengka bun den a ngapi sa surga. Saguna intu a babay sa sulat bun i mataw. Ya nengka gakuy kapayun kay wata nengka. Pedsuar. Maitu i imbayuk-bayuk nin. Wata bun antu i bendalinan nin, sekanin bun ba antu i pedtiug. Na guna pengganat si ama ni Talha, pendalu sa mana si Talha. Nakatelu gay sekanin lu kanu penggihadan, minatay si Talha. Guna namatay si Talha, na da den panugi nu ina nin sa timpu nin u pananeng ka minatay den i wata ku a. Sia sa lekita, langun na iPhone, langun na cellphone na kayudan nin, kataugi nu pan antu ka pulimpan. Maya ba i tabiat. Enduken u papagulin. Ngintu mbibiag? Problema pan u mingka mbibiag ka manginggil kina. Minatay den a mbibiag pan. Na di ka pan kami minatay den. Apia aden mun saguna matu nengka a babay, dikena den pebpatay ka pembata bu. Endaw den i kapengganat a mama na magingay gay, tig nin ya nengka gakuy kapendarekon ka, di te gasiw ka, kapuputi na. Enduken u san di kaluma nengka, pedsengan ku ru a pagagasa. Seka bu. Ika na papagamung man i kaluma nengka magasa. Na guna den ibebeng si Talha, da nin taugi intu i kaluma nin a. Linimu ru ina ni Talha su langun nu kapitbahay nia. Tig a manga kapitbahay, ngin a linimuran ka sa lekami, ina ni Talha? Tig a ina ni Talha, natawan nu, tig nin, i minatay si Talha sa da den sia si ama nin. Ikadua, tig nin, na si Talha, tig nin, na kinaganat i ama nin, tig nin, na pendalu. Da bun kaingati ni ama nin i minatay su wata nami. Ya ku, tig nin, bangenin sa lekanu, amaingka makauma, tig nin, si Talha, makauma, tig nin, si ama ni Talha, ka di pun, tig nin, masahid lu sa penggihadan, na ya ku, tig nin, linimuran sa lekanu, bangenin ku, tig nin, sa lekanu i da kanu mamanutulan sa ngin a nggula sia sa walay, angapi nu den, tig nin, i saki pan i mauna lun mamanutul. Tig a manga kapitbahay, u entu bu menem, ina ni Talha na makuan ka. Enu ba i babay a mapia. Sia bu sa lekita intu, na ya ku na pamanutul i kapitbahay. Ka endaw ka sumbakin sa tonan, menakinan ka nanggula sa walay nengka. Tig a nia da, na metal ka karna nanggula. Mungkin. O na ina kapabali ka ka seka i pamanutulan. Na guna den makauma si ama ni Talha, nakineg u kaluma nin sa mana i pakauma su mama. Ya pinggula nu babay, mipaigu ka migkakamutan. Kagina sunnat sa babay i gkakamutan amaingka ya nin madzangula si kaluma nin. Saguna baliung. Ka endaw bu gkakamutan i babay belu sa Cotabato, amaingka belu sa Kulambo na panabia ka pemosang a emay. Entu ba i tagapala i mama makapagitung bun menguman. Tig a mama, muman aku den. Kami ka mer ni bono ka makaluker mambu. Minta. Kagina babay na mana babay ka endu bu jandag u dikena nin kaluma i geni. U kaluma na di nin jandaga. Eke kababali. Na kagina kande tabung kababay bu menem su mama. Enduken? Kagina su mama, sambu pinamakay nu Allahu Ta'ala. Seka bu a mama i mapakay a pinamakay nu Kadnan a tulikan nu aurat i kaluma nengka. Enduken ka sinugutan ka pun si kaluma nengka sa igkawas-kawas nin pun i aurat nin, a aden pun manga mama a ped a tulik kanu lawas i kaluma nengka. Miu ka sa pamagigisen si kaluma nengka. Di ta menem magaga di ta mamagigis kagina gay ta pedandag. Ha. Ini ko tangga saki. Makagandit. Na. Unar na makauma. Mimbangga pinamin i ina ni Talha endu i kalinian ni ama ni Talha mbanggaan. Ka entu ba i pimbanggaan. Mikakamutan. Unar na makauma na pedtatawa sa penggemeng-gemeng. Nagkapia mambu i ginawa nu mama kagina tabiat i manga mama. Entu pan ka makauma ka sa walay ka ya nin uguman si kaluma nami a penggemeng-gemeng na ugkakawa bu i langit a makawa nami sa kapia na ginawa nami. Ugaid amengka ya nami kauma, panabia ka panikur na pinademer, su tabu na ni mato. Kami niya, mana ngamba meka, basu niya. Ya unta na ya una sinta pakajinta ta. Kagina gay ugat taga dabung gay kinanan sa walay, nung gaya pan baparayu. Ha. Na. Unar na makauma. Ya nin taman a kinauma na tig nin, "Assalamu alaikum." Tig a mama, tig a babay a niya, "Wa alaikumussalam." Ngin tig nin i betad i Talha, ya nin nakaidsa su wata nin a di bagayag. Ya nadtalu nu babay, di ka pan tig nin bagaidsa si Talha, ka mapia bu man tig nin si, mapia den tig nin si Talha. Inu ba? Mapia den tig nin si Talha, ugaid tig nin, tig u babay, kagina kagkasipat ku i nayugat ka, enggu kagutem ka, magayugan aku pan mamagaya sa ipakan ku tig nin sa leka. Na gay taman a pagayugan a babay a niya. Pamanutuyan nin si kaluma nin. Pamanutuyan nin si kaluma nin, kapia i ginawa nu mama. Endaw den i kinapasad, pinakan ni ina ni Talha si kaluma nin. Endaw den i kinakan, taman sa pamanutuyan u babay si kaluma nin, nakatulug bu lawas u mama sa sinalidep. Guna makatulug si ama ni Talha, pamanutuyan u babay, bangiyaban u babay bun. Nakageran si ama ni Talha. Tig u babay, ngintu galini ka pan pegkan, ka aden pan anan tig nin a sama a lugan ku. Tig i ama ni Talha, di aku tig nin man kagutem sabap kanu kapia nu buntal a inipay nengka sa laki. Ugaid tig nin, na ya ku bu tig nin sa maya kapanareng a benal na si Talha ka kagina ku den nakauma na di ku benal kailay. Tig u babay, aden man ibagidsa ku sa leka, anseli ka muna bagu ku idtalu endaw anan si Talha. Tig a mama, ngin? Ya ku tig nin ibagidsa sa leka, na upama tig nin ka aden nasambayan ta a dikena tig nin lekita, ka kuan den tig nin u napasembay na ngin i leka. Ya nadtalu nu kaluma nin, tig nin u aden nasambayan ta a kena lekita ka pegkuan den tig nin u taw antu a napasembay lun, iuli nengka tig nin ka masela a dusa. Tig u babay, alhamdulillah tig nin, kagina tig nin si Talha, sinembayan ta bu tig nin, kinua nu Allahu Ta'ala den tig nin, sa nakatelu gay ka pan tig nin lu sa kanu kinajihad nengka. Na ngin i nadtalu nu mama? Alhamdulillah tig u mama, midsukur aku sa Kadnan, sabap sa nailay ku sa leka a kaluma ku i tau ka na surga, kagina da nengka panukawi su pamusungan ku sa kanu kinauma ku, sa ya nengka den inenggay sa laki a balita, na langun a mawag a manga tutulan. Na ilay nu i kapia na babay. Sia bu sa lekita entu a babay tabia bu, di ka makenek sa langun a mbangen a nangguan sa taman a lakay. Aden pan tig nin meme, nangoga pe manga wata. Kagina di nengka den katekapan. Ya nengka bu katekapan a kabagumbal. Mana menem katatidu na di nengka katekapan, di nangoga den i manga wata, na mapupugu i manga uni na. Na makasekapan i nog. Na. Bali namba i pamian sa babay a nem timan. Amengka kawingan den, na ya pinakamapia a babay a pangaluma nengka na entain i babay pinangaluma sa subla i kapia lun na sunggulan. Ngin i nadtalu nu Nabi, a'zamu barakatan minan nisa'i aisarahunna mu'nah. Ya den embarakat a babay na entain i babay pinangaluma sa subla i kapia lun na sunggulan. Ngin i nadtalu nu Nabi, iltamis walau khataman min hadid. Pangeni kanu tig u Nabi sa apia sising bu a putaw. Dikena bulawan, ka putaw. Nor niyan bagatu. Ay na mangeni sa sising a putaw, kambalian aku sia na maga. Ha, era dara manang muna matu, ha. Na. Sunggulan. langun, pinakamapia sa langun a kapangaluma, pinakapia lu sa langun i sungguran, tanuri ka kasungguran ba nan, endaw den san i madtalu, nia ba i mahar, nia ba i sungguran, haram a makakua i apia entain, apia pan si ama nengka, si ina nengka, ka kemua lu ba sa apia 5000, supak i 1 pirak, di nian ipagetaw kanu wata nian a babay, da kapegkasurga ni ama enggu su ina, sabap kanu kinakua nin sa sungguran nu wata nin sa da nin ipagetaw kanu wata nin. Ikapakay na pegkua nin anan. Me, oy, enggi ka pan si bapa nengka antu ka pasawit ka pan. Na ngenggay mambu nia, ya nin kinapasad a da nasama sa lekanin. Haram a benal i nia. Di a benal kapakay na sia sa agama. Na umengka bantangan tanu sa maya agama nia kagawing a marakel i gadakel a kataw. Ugaid a papanagilan tanu, ka sakay tanu mabantanga. Na mapasad ba antu, kawingen den a. Katawan nu i pinakamapia kagawing. Ya pinakamapia a pegkawingan sa taw sambi sa lu pa masgita. Ha? Sambi sa masgita. Enduken, kagina ya paganay kinawing a si Adam enggu si Hawa. Na endaw silan kinawing, lu silan kinawing sa lu pa surga. Entain i kinamawing lun? Su Allahu Ta'ala. Ha? Na da den di taw makagawing lu sa lu pa surga. Ugaid na ya nin maana na lu ka egkawing kanu dalpa a kasuatan nu Allahu Ta'ala. Na da den kasuatan nu Kadnan a walay, enggu dalpa, sia sa liwawaw na dunya, ya tabia masgit. Na entu i pinakamapia kagawing a lu ba sa lu pa masgita. Ha? Pantag kanu kanduli, apia endaw nengka pananggiten san, ikapakan ku marakel a taw, kagina sunnat i kagkanduli, ya nadtalu nu Nabi na awlim walau bishatin, pangeni kanu tig u Nabi sa masumbali apia kambing a satiman bu a babay a kambing asal makasumbali kanu kapangaluma. Ha, apia satiman bu a kambing a babay. Asal na maka. Na ya inidtalu nu Nabi, a'linun nikah, ipayag nu tig u Nabi su kapangaluma nu, kagina endu di kanu maantap sa nakatiyubatan. Na makawing den a nia sa kita sa kaya bu karna nia pegkawing a pegkumusta. Bagawa pan i mama nia sa talumpa. Kapapatumbukan ni ama na aya. Pataguban bu sa unan. Sia sa agama na sangula ku mun tanan i pegkawing a ama na babay. Ha, kadtalu mun ni ama na babay a ipagkaluma ku sa leka si wata ku antu. Seka menem a mama i edtalu ka tig nengka tinalima ku den bapa i wata nengka antu sa dunya sampay sa akhirat a kaluma ku amengka di semupak sia kanu agama. Di ka menem edtalu tig nengka taliman ku den a kaluma ku dunya sampay sa akhirat ka ya nin maana apia endu pan a taliman nengka bun. Ya ka bu italima, endaw bu san i mapia. Sangka di mapia di ka petalima. Iuli nengka kasambian. Ha. U di umanan. Ha. Na ilay nu. Sia sa kagkawing, sangula ku mun. Di ka den panggula kani pegkumusta pan, pedtapangan ka musa, aden manga lansuk, pedtuturen, ha, na papagawa ni mama sa talumpa kapapatumbukan ni ama na aya. Ka di ka tumbe namba i dalil sa Qur'an enggu hadis, ugaid a sia natun sa kitab u manga lukes sa Kanzul Kafi. Ya nin maana i namba i kapapegkumusta, pedtapangan sa musala, pegkawingen kun su Fatima enggu su Ali. Ya nin maana, kena ya kakawing i manga taw na pegkawing ka ya kakawing a na matay den a manga taw. Ha? Na ibagawa menem i talumpa kapapatumbukan ni ama na ay, ka ya nian niyat sa samba na papatumbukan su Ma'rifah enggu su Rahmah. Aya problema ka gingay ama na ay nian na endaw lemiyu a wata nian. Ha. Papatumbukan ka den babay sa da pan makawing. Kawing ka pan menem muna. Papa sa babay papatumbukan ka nengka na pegkawing sa mama bu. Kona intan nenggulan ka nang masa babay nengka mama bu muna minggu. Di ka siya patumbukan mama, patumbukan mama. Ha, nia ba i problema. Nia ba, mapasang ka patumbukan mama sa mama bu na. Namulka na Allahu Ta'ala. Ha? Na mapasang ka mantu kemawing sian. Sunnat ka a mama. Endaw den i kaurep nengka sa kulambu. Na sunnat den sa leka a mama i pagampaganayan atawa ka uman nengka den ine mesi ka uman nengka na batia ka mapas. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitan ma razaqtana. Apas ka den a pamatia. Kagina pedtarbiya ka den sa wata, Apia kanu sa gay ka ibagenggay nu Kadnan nu ba su wata, na kapangeni ka kanu Allahu Ta'ala sa di ka pedsasat na saitan sa timpu antu a kapagumbayu kanu wata. Uway, di ka mapakatanog a. Tig nengka bismillah, Allahumma jannibna, langun na pagumbayu ka maninga tu kapagepun. Ha? Pakatero ka, pagarung aku bu. Na maitu ba. Sa agama. Pakaiganan ta, kagina maumur. Amaingka gagingay si kaluma nengka. Aden menem ba den a kuwata tindeg a mabelekaten. Pakagaus na 6 ulan na belekaten. U na ngin a kababali nengka na ugatan nengka mapelur pa i belekaten ka menem. Ika, ugaid a ipagur nengka bun. Pegkanduli isa ka belekat. Di, sia bu sa kanu adat, bamaguren bu ka endu kapuis i manga ugat anan a nakeket sa wata anan ka endu maluwag su kapeliu nin. Ikadua, na kagina u di maagur a di pegkasea su wata kagina kaketen a ugat antu, entu ba i kabagagur lun antu, ka endu penggekang sekanin, ka endu pegkasea mangaga. Ha, ikena belekaten. O nana, su ba kaluma ku antu a nona. Nana may naka-6 ulan i kagingay na. Na may enduken, may ipelekat, tig u di lu, ka saki bu i mekat. Nana, di makabibu. Ya problema sia, mangangay ka, pangangay ka, pabelekat, marupa-rupa. Na sunnat sa leka mama i pangipuk i tian i kaluma nengka anan kagina enggagalebek i wata anan. Sunnat i pangipuk ka na batia ka: Wa inni u'izuha bika wa dzurriyyataha minash shaitanir rajim. Sunnat ku mama. Pangipun su tian i kaluma u menggagalebek su wata, saki, saben-sabenal saki, nanggu seka a kaluma ku, nanggu wata ku a nia, ibelindung ku sian kanu saitan a pedsasat. Ha, na sunnat, mapia gaid kanu babay i mamakikineg sa pamamatia sa Qur'an, kagina wata anan antu sa dilem a tian, na namba i paganay a bangadenan nu Kadnan sa lekanin na makakineg, wa ja'alas sam'a wal absara wal af'ida, qalilan ma tashkurun, binaluyan ami, tig u Kadnan, sekanu sa makakineg kanu, lu pan sa dilem a tian, makakineg den su wata. Ya kaliu na wata antu, di den menem, di pan makailay sekanin, ka matag gagapira gay entu pan a makailay. Ugaid a makakineg sekanin ka entu a wata na makakelu, kagina pakakineg sekanin. Na endaw den i kagemaw na wata antu, kagina pedtarbia ka sa wata, endaw i kagemaw nin, wakar na ama nin. Ka amaingka mama, bagebangan, pegkamatan sa diwang. Amaingka babay su wata, pegkamatan sekanin sia sa kawanan. Ha? Okay, ya problema, amaingka si ama ka di lu mataw mebang, nia usa ya pan bagerungen. Mesa ka kan. Ha, ka di mo mura mana minani, di ka pun mataw mebang. Ha, kagina di mataw sambayang si ama. Katawan i sambayang a di kapakay pegpitas na. Ka nia bu ba i rukun na agama Islam a mapanay a benal i kapedsugu. Dikena mana zakat, kapuasa, kagkagi. Asakali penang pakasugu a mau pembatuwa pikir ni taw. Nia ba i kadsambayang, 7 lagun pan a ipedsugu kanu taw, makagaus sa 10 lagun ka di pun edsambayang, gapakay pembetayn su wata, amaingka di edsambayang, saguna matag 60 lagun a raw mabetay di bu edsambayang. Ha, pedsambayang ka menem ka di mataw. Di aku na mataw. Ha, mangi. Na di ka panganika ka pananima, na nganika ka upma. Pembatia i ima, pegkebuk kemut. Kira dapat pembatia, pegkebuk kemut. Hasil. Baik ka baba, ya. Na amaingka gememaw i wata antu, na ilay ka babay a. Ka nia ba i gatas a babay anan a pagan-paganay mana penalemiu a gatas a babay anan. Na kuana, mabibinalinga mategas. Ka maitu ba su laki. Ha, nia linga sa laki mategas. Ugaid a sekanu a manga babay, tanuri nu a. Ka endaw i kagaus a wata nu ba anan sa 6 ulan, na di ka kemukut i tian ka anan embagel. Kagina malegatel i tian a babay anan, endaw i kagaus nin 5 ulan, 6 ulan, kagina bageturen su buk u wata. Na amaingka kukuten ka i namba sa embaba kemukut ka, nia nengka kambata, ilay ka i tian ka ba anan, ka panabia ka pepidsugayan a puting. Kagina pagangger intu i langun a kanu kuwa. Ha? Na tu ba anan, ka maitu ba su laki, kena ka pengukutan. Na endaw den antu i kaliu na wata. Na bangan ka maitu, na sipati ka i namba ya. Karna nan manga walian a pupus i karupan-rupan i kanampu ni kaliu na wata inumbahan nin sa kasakutu. Semakutu ka menem. Ka endaw den i kinaliu na wata mana-mana tig nin a reping a wata. Na amay nakaliu den, Tig nin di gailay. Ana sa kababaw ka menem. Guna. Guna mana pembatay kayu makuan tu na. Endu kinaliu nin sa mana na tig nin, Ustad, kena kauma ku mambu. Tig nin, nia ba bu. Tig nin, nakaliu wata nengka. Tig nin, da aku makagingay. Tig nin, ka pen a maya sa kaluma nengka. Ka tig ku maitu ba. Minali ka ku mamagay, sa ya ku numan i wata nia, ipindu, intong na ni, tapura pusri na. Ya ku matapura pusri na. Kinua ku i wata nia ka inebangan ku. Na tig ku, baba, kapegkar nin i pusri na. Na tig nin, di ta manggasta-gasta nia, Ustad. Tig ku, enduken, tig nin, tig nin. Na tig ku, nakayuran. Na tig nin, di ke. Na tig ku, nia pan. Problema ba. Guna ku na bagi tig ku, pon ta ba kinatero ta sa tig nin, nia bu nin kinayana. Na tig ku, nia i mana, nugu tika sundit ya, ilu kanin sa tira makiana. Ka uni sa rembang ku ni. Na tig nin, da ka ba numpalis. Na tig nin, nia ba, tig nin, nia ba bu. Na tig nin, nia ba, problema masa. Ha? Aden pan manga tig nin, manga buaya. Ha? Ana na mau mapasang-pasang. Ha? Kaya na namba di tangay bagaratan, ka di pagubagan bagaratan. Subla i kapabali na tu. Na binabinasa i akida nin. Pakukit sekanin sa manga butur, pamangiseg-iseg ku manga ratu, manga bekari ku sekanu ke. Kataw ka bu di ke, nu mapapagiseg. Itang ku ba i kababali na. Kinalipat ra bu na akal. Kataw ka bu di ke, nu mapapagawan ka. O, kayu pa kaginawa niyan sa di siyan papagilay. Aden manga kukit sa manga masla kayu. Na kagiya lu ba ilay da sabut sa agama, na binabinasa su akida nin ka nakasakutu sekanin, na ya nadtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa la in ashrakta la yahbatanna amaluk," umengka sinemakutu ka, da den a tagan u galebek nengka nu na a simba, enggu su penggula nengka a simba a da nengka pon manggula, di ku den pedtaliman tiyu ka na apia enggula nengka pon bentu ba. Ana, mapasang i sakutu nia penggula, na. Na. Benar na tig nin, Ustad, a nipay. Na tig ku, nia nin kabantang babo, matalima na akal ku den a maigyuga i kaluma ku sa mama. Ugaid a di matalima na akal ku i gyuga sa nipay. Na di embatay i kaluma ku kena migyuga sa nipay. Ka nipay i lepingin ku. Na tig nin, di gyuga maitu, na tig ku maitu, makaya ku mambu. Na gu engka pan mangilay sa petapar uda pusa. Ka tinaga kawalian a marupa-rupa. Na ikangga ku mena kapira gay ba na ya ba nanggula na wata na mibugu i mata, misinangan na dana. Tig a manga panugangan ku, nan den bu su kapanumpalis. Na tig ku maitu den bu. Da ku makamus. Unar na ipapag-check up ami den i wata nia, nakapitu gay sa lantay a pendana ugaid a di mulia. Ka subla su karakel a dana mata. Na mena na masurat ka tiya kapulpingin. Ka pegandit ra ku den ba. Na tig ku, nia ba mami kinambata ku sa rakume. Panun i ka-check up ku sa rakume? Na muna doktor den siya ba sa Cotabato na pananggitan i di den kataw na doktor ngin i ka wata nia pebugu i mata, aden dana endu engka di mulia. Na me makagip. Tig a kaluma ku, panun den i nia ba i pakiran tu. Na tig ku, pegkuan a karna anda mana-mana, nia pan di pakanggay na pes kita kuan. Tig i masu dagit lingin ku. O. Da ka tig ku kaangay i kanilingi ku na pitu gay pon sa lantay wata tana. Uri ta pon matun i kagamut tun, pitu nda kisinuli mi ka patambuan na tirami. Tig i baba ka, pitu gay pon i wata nia patirami na nengka. O, uway ka tu. Uran i ibaguli wata nia lu sa walay. Na kagina di aku papagipal sa ga-discourage aku, ka sekita i petayo. Umana pun i jan, me kuanan naman. Enggulan den san indu sa na penggulan pedtalu na matuan tu. Tig ku di, ka apia pebpatay i taw, asa di pakasakutu. Guna su maitu den ba. Na inita mi den menem i wata nia, palumangkay ami ka sia su ulu. Na me nia den ba, nia den ba. Na tig ku nia den ba, nia den ba. Ka matag i pedtalu nia den ba, nia den ba, na di den pedtalu ngintu den ba. Na pedtalu, tig ku nia den ba, nia den ba. Na benar na makauma sa maternity. Na ya problema, apia su kapagasubian sa kanu dextrose di den murep. Na pinapirma ku na sa me apia ngin i manggula na wata nengka da kami. Na tig ku, oy, nia man kira panangitun sia, u pebpatay matay. Minirma ku. Na sia nian bantu tinug su wata sa ulu. Na maitu den ba. Na me ya pakiran sa na di den ipagatu sa kanin kabukawan sa imbis. Man maramana. Na Na ya nilan pinggula sa mana na da kun makadsambayang sa subu na lu den silan sa super Kabagayan sa MP sa Baliag. Na lu aku mambu sa niya ba sa kuana, hospital. Na tabu-tabu i aku kinauma, na nakatun silan sa MP sa. Ugaid na endu i kinasanding nilan sa laki ami, inipagenan nilan mamagis. Maris kita nakasipat, siguro di penggulan a kena mapia. Minanik aku sa walay. Ya, amu niya mambu, lu tanu sa ku, menggi betarawatan tu, tig ku maitu bun ba. Ka aku na palinan. Na umay sa di pedtulike, musar mana ina ka pedtulike ba. Menan ba, nan ba. Guna aku pembaba, na gu ku mailay i MP sa niya penggagalebek niyan sa kuana, gayu, tabu. Guna aku den pegkua i kala ka pinakalan ka tinaguan ku sa lana. Gu ku ipemudsa ka, sina magisi. Menggi namba, na maitu i MP, pinakeu. Ha? Na tig ku nu, kende ku anu. Da makadalu, da makatika sumumpa. Ha? Na kagina lu nu ba ilay i wata pan su wata, bamandun den sa kapedsakutu, saguna na sobra i kasela nin a wata. Na? Da ka balitia sa manga sakutu. Apia minatay, ni minatay, papedsakutun bun. Guna matay, kinumua sa leman, kabaguliang i wata na tig nin, pinatindegan sa leman ka bagakutan na makatu. Na gu petindeg i leman, inipanguma i puneng a wata. Nama tig nin kabaguliang i bangeneng a makatu na entu. Kinua i langun a bangga na wata ka initan ku sa untu i benga. Apia minatay, ni minatay ya. Ya, entu ba na iniharam u agama tanu a agama Islam. Lu nu ba ilay i amengka ya den i program na taw sa akal nin i di den sumabut sa agama Islam, mataring sekanin sa dunya, di ka bu magir i kataring i kauma nin lu sa gay a mauli. Siya sa babay, na ya sunnat kagina sekanu a manga babay paganay madrasa na wata. Niya ba gatas ba nan a mauma bibinani, paganayan ba antu bagigis kanu. Na di nu menem ba ibagitug. Siya sa kita di ipapedsusu sa wata sa may magic. Di, ka entu ba tig u manga ulama i paganayan a ipasusu kanu wata ka entu ba i minuna pan sa bakuna. Na tapik nin a gamut a ganat sa Allahu Ta'ala. Ugaid na panun i u kita kapapedsusu lun. Kua ka i wata nengka na, antu pun a ginamaw paganay papedsusu na. Siya sa agama na ilay ka, makagemu i wata nan sa endaw den i kinakapita. Kaya panusu tig u manga ulama na di ka mapasusu. U gagaga bu i sagay, 24 ka oras a di pasusun, entu ba i pinakamapia. Ha, ugaid tig u manga ulama, niya siya sa agama. Ugaid inadapt u manga doktor saguna. Amen tig u manga ulama ka di gagaga i 24 ka oras, apia 12 ka oras. Entu pan a pasusun, papuasan pan su wata muna. Ha? Na, paganayan antu kapapedsusu kanu wata. Na kua ka i wata antu kapaiga ka sekanin lu sa biwang. Papaigan sa biwang, kagina bagangkan i tangila kawanan na entu ba i makadeket lu kanu susu nu babay antu a biwang. Ha? Bali pun ka a babay i tangila nin antu a kawanan, pepenen. Entu pan kapasusu ka sekanin. Kagina ya antu kapepenen sa tangila nin a kawanan, biwang, makakineg intu i, na lu i pebantag kanu biwang, kagina tig u manga ulama, gay nin pedsusub kanu gatas, gakineg nin su kapegkeru-keru nu pamusungan ni ina nin, pakaguntaka su akal enggu su pamusungan ni ina nin, gasiya ba entu ba a wata, mugir malitia sa kasugu ni ina nin, enggu meki pamusungan antu ba a wata, sabap sa manaut pan sekanin, natarbiya den sekanin ni ina nin. Ha, na. Upama ka ya kinambata sa wata, gay na giyamata. Na sunnat, ya nin pagaus sa pitu gay, bagakika. Upama ka giyamata i kinambata sa wata na ya nin pitu gay na Kamis. Di ka mapagaus sa giyamata, kapembaliya walu gay. Kagina gay niya pitu timan bu. Ha, pitu timan bu gay. May giyamat, Sabtu, Ahad, Isnin, Salasa, Arba, Khamis. Na pagausan ka giyamat, na walu gay ren. Na siya sa agama pitu gay bu. U ya kinambata kanu wata i Arba, Salasa i pitu gay nin. Na, San ba na sunnat amengka mama su wata dua timan a kambing a mama a pedsumbali. Amengka babay satiman bu. U di gagaga su kambing lu kanu ikapitu gay nu wata, isundu i sa pitu gay. Ika-15 nin. U di pun magaga, isundu pun sa pitu gay. Ka-21, u di pun gagaga, da ka den palibatan nin nu Karnan, tanudi ka bu i da ka pagakikai sa wata, ka u kasea, kadtalu ka sekanin, datu, da ka kapagakikai, sabap kanu kamiskinan nami, na mapakay sia sa agama, sa sekanin den i magakika kanu ginawa nin sa apia masea den sekanin. Ugaid na ya di kapakay isundu a kapagabisun sa buked. Endu kagaus nin pitu gay pagabisan sa buked. Di kapakay entu a punduen. Sa iya na mapia kapagabis sa buk a wata, ibagawa i langun a buk nin antu, kalbu. Ay, ibagawa. Langun a buk nin antu, ibagawa. Pegkalbun su wata. Enduken? Kagina entu ba buk antu a ibagawa na entu ba buk nin antu santu sa diraem a tian ni ina nin, na kasusut tig u manga ulama sa langun a embalangan a maledsik, na entu ba i kapagawa lun kanu pitu gay, kagina endu di besebe su maledsik lu kanu akal u wata, kagina amengka dakena su maledsik lu kanu akal u wata, ya bun kararakean sa entu ba wata, di makatuntay sekanin sandu-sandu a papangagian. Na sia sa agama na, tabungan nu ka den entu ba tanan na, iawan ka i langun a buk nin antu. Nia bu ti maawan ka antu, na kua ka entu ba buk nin antu katimbang ka lu sa timbangan a bulawan. Ka endaw i makapagidsan nin sa ugat a bulawan, na entu ba i sadaka nin lu kanu taw a tinem a bungaw. Bulawan i ipapaguna lun, ipapagugatan lun su buk u wata. Na upama ka me ustad miskinan aku, da bulawan ku. Na kua ka i isa pilak. Patimbangan ka sa isa pilak enggu buk a wata antu. Na upama ka ya pun maugat i isa pilak, kua ka den i 25. U ya pun maugat i 25, u na den bu ketepan su paganay nu su ketewa. Na entu ba. Na upama ka entu ba i makapagidsan nin a ketep sa ugat, entu ba i sadaka nin lu sa tinem a bungaw ketep. Rangka tumo sa pandita maparayu, na linin ka pedsadaka ketep. Na kagina sadaka na da limit nin, ya importante kanggula nu taw su kukuman nu agama nin. Mapasad antu, maitu den ba, na ya kabagalistuan a lukes, na endaw i kagaus a wata na mebpun sekanin sa dua lagun, serta na su kapapedsusu sa wata, na tayutup ka dua lagun, pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain," kumplitu tig u Allahu Ta'ala i kapasusu kanu manga wata sa dalem a dua lagun. Ya nin mana, 24 lagun, sia sa agama, gapakay di kagingay sambat su babay sa dalem a 24 ulan ba nan. Enduken? Kagina amengka saki a babay, ka pedsusuan aku, ya kamulia gagingay aku, na ya den tabiat a babay antu a pedsusuan a gagingay, menda su kapenggatas. Kagina inagu na entu i alia. Tu sa diraem a tian, na entu ba i tig a agama, gapakay di mapagkagingay sambat su babay, enduken? Kagina inabungan na agama Islam sa makadalimbut su ali lu kanu budget u kaka nin antu a 24 ulan. Ha? Ilay nu ba sa agama? Ugaid u di kena taman pedsusuan a wata, ka sia me pedsusu, na apia uman i mbata ka. Da problema. Ha? Na ilay nu. Sia sa agama, upama ka saki a babay aku. Ha, upama. Pedsusuan aku na wata. Ka di aku na sumusu i wata nin, kagina pagabungan ba i kapapedsusu mana sa manga gatas nin, ka di gay ka sigu inambay gatas. Sangkar muna pasusu i salka. Ha? Na amengka kapapedsusu ba antu na pagabungan a pena. Ka mesian ka pen i wata nengka, kapasusun ku pen saki. Na ilun ka den menem ini, kapasusun ka den menem, ay na abungi ka, ka namba na kazuled sian, haram a makatampung sian, ka masumbang. Na tu kira sa kabitialan intu, maendu intu kabitialan. Na kaya nu kanyu na manga babay, haram a mapasusu kanu sa wata na kaped u iya tabia makapagetaw nu muna kanita umar. Kagina su mama entu ba bagenggay sa mahar. Kagina entu ba i kahanda, ya munu ya waseng ka antu, na entu ba i nakahalal lu kanu mama sabap kanu mahar. Na upama ka ipangenggay nengka den san sa sakaw, na haraman ka a babay, ka pinanegkawan ka si kayuma nengka lu kanu kawagib salka. Amengka semusu den, na asal pakadsambayang ka bun a babay, di a bun a sa maitu pedsusu i wata sa mamadula. Na kapakay andaw den i kauma na tuhur anan na limpiu ka den a babay amengka tinitian kanu wata. Sambayang ka sa pat timan a tuhur. Patrakaten. Endaw i kadsalam ka, assalamu alaikum, assalamu alaikum, tindeg ka, kakamat ka, sambayang ka sa pat ka rakaat asar. Apia pan mauma i asar antu, sambayang ka den. Padsimbel ka den i duhur antu endu asar, mauma i magrib, endaw i kapasad ka sambayang sa magrib, tindeg ka menem, kakamat ka, sambayang ka sa isa, padsimbel ka den i magrib, isa. Enduken? Kagina ya inabunga na agama Islam, na amengka seka ka di nengka padtimpungen su manga waktu, na endaw i kinauma na duhur, linemimpiu ka, sabap sa tinitian ka na wata, endaw i kauma na asar, lemimpiu ka menem ka tinitian ka na wata. Entu ba i inabunga na agama Islam, kaugatan ged su babay, mamipi pan sekanin kanu